Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat sekalian? Semoga baik-baik saja. Jumpa lagi di channel Dialgo. Kali ini kita akan membahas tips kesehatan yang ada di sekitar kita ya. Dan kali ini kita akan membahas tentang batuk kering yang terjadi di malam hari yang tentu saja mengganggu tidur kita ya, sobat sekalian. Ya, batuk kering ini memang kadang sering kita alami ya ketika kita hendak tidur ataupun mau tidur ataupun kita dalam proses pertengahan malam itu kita bangun karena akibat batuk ya, batuk kering yang ya entah itu dari aktivitas kita seharian yang terlalu berat ataupun juga banyak pikiran dan juga stres yang biasa mempengaruhi atau juga makanan dan minuman yang kita konsumsi ya, dan memang batuk kering yang biasa dialami pada saat kita menjalankan istirahat malam itu memang sangatlah mengganggu, tidak hanya mengganggu buat diri kita, tetapi kalau kita sudah berpasangan juga mengganggu pasangan kita ataupun juga pada akhirnya ya kita tidak lelap tidur ya, padahal ya besoknya kita harus bekerja, melakukan aktivitas rutin setiap hari, dan otomatis akan mempengaruhi kesehatan kita selanjutnya. Nah, pilek dan flu itu kadang menyebabkan tubuh itu memproduksi lendir berlebihan ya saat Anda berbaring ya. Saat Anda berbaring, lendir itu bisa menetes ke bagian belakang tenggorokan dan memicu refleks untuk batuk. Batuk mengeluarkan lendir itu dikenal dengan batuk produktif ya, atau batuk basah. Yang tidak mengeluarkan lendir itu tidak produktif ataupun batuk kering. Nah, yang kita fokuskan kali ini adalah batuk kering yang biasa kita alami gitu ya pada saat pertengahan kita istirahat di malam hari. Dan apa saja penyebabnya ya? Nah, ada 4 penyebab kita itu mengalami batuk kering di malam hari ya. Yang pertama adalah infeksi virus ya. Kebanyakan batuk kering itu adalah akibat dari infeksi seperti pilek dan flu ya. Ketika gejala pilek dan flu itu mengiritasi saluran nafas bagian atas, perlu beberapa waktu agar kerusakan itu sembuh ya. Meskipun saluran udara sangat saluran Anda mentah dan sensitif, hampir semua hal dapat memicu batuk. Ya, jadi tenggorokan terasa paling kering terutama pada malam hari, dan ini memang biasa terjadi dan kita harus waspadai dengan kondisi ini sebelumnya. Misalnya kita harus waspada dengan menggunakan masker supaya kita tidak terinfeksi virus. Yang kedua adalah asma ya. Asma adalah suatu kondisi yang menyebabkan saluran udara membengkak dan menyempit ya, sehingga sulit untuk bernafas. Kemudian akan timbul batuk kronis adalah gejala umum. Batuk asma bisa produktif atau tidak produktif, dan batuk itu sering memburuk pada malam hari dan dini hari. Jadi asma ini biasa juga sebagian dari kita ya itu mengalaminya karena memang adanya faktor pembengkakan atau penyempitan saluran udara ya, dan memang harus ditangani ya. Yang ketiga adalah penyebab kita yang membuat kita batuk kering di tengah malam adalah GERD ya. GERD itu semacam asam lambung yang meninggi ya. Gastroesophageal reflux disease adalah jenis reflux asam kronis, itu terjadi ketika asam lambung naik ke kerongkongan ya. Nah, ini terkait juga masalah makanan yang kita konsumsi, apakah itu dapat memicu GERD atau tidak ya. Asam lambung itu dapat mengiritasi kerongkongan dan memicu refleks batuk. Jadi kita harus waspadai makanan kita agar tidak menimbulkan GERD ataupun asam lambung yang naik ke kerongkongan. Dan yang terakhir yaitu 4 postnasal drip ya. Postnasal drip itu biasanya terjadi ketika tubuh Anda memproduksi lebih banyak lendir dari biasanya ya. Sesekali ya kita ketika sedang istirahat itu produksi lendir kita itu naik ataupun tidak tiba, itu banyak sekali faktornya, dan itu biasanya terkait juga masalah kondisi badan kita yang lagi menurun sehingga menghasilkan banyak lendir ya. Ini bisa terjadi ya
ketika Anda sedang pilek, flu ya atau alergi, saat lendir menetes ke bagian belakang tenggorokan Anda itu dapat memicu refleks batuk dan akhirnya menjadi batuk kering di malam hari ya. Jadi bayangkan ya kalau kita biarkan ataupun kita anggap biasa, batuk kering itu otomatis itu akan mempengaruhi istirahat kita ya. Pertama, istirahat kita terganggu. Yang kedua ya, otomatis kondisi-kondisi seperti tadi, seperti misalnya GERD, asam lambung yang naik ke kerongkongan, dan juga batuk pilek itu kalau kita biarkan tentu saja tidak akan mempengaruhi kesehatan kita juga ya. Makanya yang kita rekomendasikan ya, saya rekomendasikan dan saya juga mengkonsumsinya adalah produk kesehatan yang terus menjaga kesehatan kita, baik pada saat kita sehat ataupun pada saat kita sakit, yaitu konsumsi propolis ya. Propolis yang saya konsumsi yaitu propolis rupiah, dan yang ini Turkish propolis rupiah. Ini mempunyai banyak sekali manfaat ya, karena ini adalah salah satu produksi lebah ya, diantaranya yaitu produksi lebah yaitu madu ya, madu, bee pollen, kemudian royal jelly, dan propolis. Dan propolis ini adalah produksi atau kasta tertinggi dari produksi lebah ya. Makanya lebah ini propolis ini banyak dipakai untuk menjaga kesehatan tubuh kita ya. Dan yang membedakan propolis ini dengan propolis yang lain adalah adanya nanoteknologi ya. Nanoteknologi ini yang dapat meningkatkan penyerapan dan kelarutan dalam tubuh ya. Artinya dapat mempercepat penyembuhan terhadap penyakit. Nah, untuk apapun itu bisa disembuhkan dengan Turkish propolis ya. Dan juga ada rukiahnya sendiri ya. Rukiahnya itu kita ketahui adalah terapi pengobatan yang sangat dianjurkan untuk mengobati penyakit medis dan non medis. Nah, apa saja yang bisa disembuhkan dengan Turkish propolis ini atau apa saja khasiatnya? Antara lain dapat memberikan kesehatan atau penyembuhan untuk penyakit yang berat, misalnya kolesterol ya, diabetes, asam urat ya. Kemudian untuk luka ringan, batuk pilek ya, yang tadi kita bahas ya. Jadi pada saat kita mengetahui badan kita akan sakit ya, sebaiknya memang kita dahulukan kebiasaan kita untuk selalu mengkonsumsi Turkish propolis ya, agar menghindarkan dari awal ya penyakit itu akan muncul seperti tadi batuk pilek yang kalau kita biarkan ya otomatis akan mempengaruhi metabolisme kita, tubuh kita, dan juga mengeluarkan lendir ya. Banyak yang akan menimbulkan batuk kering dan bisa mengganggu istirahat kita ya. Selain tadi batuk pilek juga bisa mengobati kolesterol ya, paru-paru, diabetes ya, dan lain sebagainya. Dan varian selanjutnya yaitu Turkish propolis rupiah ya, brand ya. Yang ungu ini adalah Turkish propolis rupiah brand. Ini untuk memberikan nutrisi pada otak ya, juga dapat meningkatkan konsentrasi ya, kemudian untuk memulihkan stroke ya, membantu proses pertumbuhan pada anak dan remaja ya, meningkatkan stamina, yang mengatasi gangguan migrain, yang mengatasi keluhan vertigo. Banyak sekali manfaatnya ya. Yang paling fokus adalah untuk menutrisi pada otak ya. Kemudian untuk juga bagi mereka, untuk yang anak-anak dan remaja itu bisa membantu memudahkan mereka untuk menghafal pelajaran, dan untuk dewasa juga bisa dipakai untuk menutrisi otak ya. Caranya konsumsinya mudah, tinggal meneteskan ya. Turkish propolis rupiah ini sesuai berat badan tubuh. Untuk anak-anak misalnya, untuk yang ungu ini kalau berat badannya 30 ataupun 40 ya 4 tetes ya, 2 kali sehari ya, pagi dan malam ya. Untuk yang merah ini bisa dipakai untuk yang dewasa ya, sesuai berat badan tubuh. Misalnya berat badan tubuh 70 kilo ya, berarti 7 tetes diteteskan pagi dan malam. Untuk terapi berat ya, misalnya kolesterol, diabetes, kanker, stroke, dan lain sebagainya. Ya, jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan ya, dan juga imunitas tubuh kita ya, dengan mengkonsumsi Turkish propolis rupiah baik yang merah ataupun ungu secara rutin, supaya menjaga kesehatan diri kita, keluarga, dan juga teman-teman
yang kita sayangi. Ini juga bisa dijadikan rekomendasi kepada saudara atau keluarga kita yang sedang mengalami kondisi yang tidak sehat dan terus menjaga kondisi sehat dengan mengkonsumsi rutin Turkish Propolis Surya. Link pembelian ada di deskripsi atau bisa mengunjungi toko online kami di Elgo, di Tokopedia dan Shopee. Itu yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.